êpul gru Đêga, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang mđung sa blŭ êdei mta niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk. Kyua ya ngă kơ klei msĕ si knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, knŭk kna Yuăn klin plah mhiă lăn ala êjuh anak Đêga drei msĕ snăn. Hruê anei, anôk Đêga mdơ̆ng pưk sang kăn lŏ mâo rei, pưk hma kăn lŏ mâo rei, msĕ snăn. Snăn yơh, klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă. Tơdah ih mdơ̆ng pưk sang, mă êdeh čuk hĕ msĕ si amai ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk, leh msĕ si amai ti ƀuôn Čuôr Kăp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn yơh, Yuăn klin dưm luật yang êhô ñu tinăn. Bi rai hĕ jih ya dŏ ih ngă, ih ƀuh yơh. Ưn hmưn drei jing mnuih pô lăn, drei jing mnuih pô čar, ñu bi mpŭ, ya dŏ drei čiăng, ya bruă drei ngă. Msĕ snăn amâo mâo ôh, mdơ̆ng sang čuk sang, mdơ̆ng sang biêng sang, đăo Aê Diê mă krư̆ đăl, msĕ drei ƀuh, Y Krêč Ƀuôn Yă, leh Y Pŭm Ƀuôn Yă, leh Nai Blang, leh lu mnuih mkăn đa đa, msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, drei ƀuh, msĕ si knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, snăn lu anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan, ñu pia ngă sa đài truyền thông, čiăng kơ ala čar rŏng lăn thâo, kbŭt čar hgŭm ƀuh kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ djuê ana Đêga drei msĕ snăn. Tui si kâo mĭn. Snăn yơh kâo mđĭ hruê grăp hruê, hruê grăp hruê, kâo blŭ, kâo hưn mdah. Knŭk kna Yuăn klin kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng đăo kơ Aê Diê, knŭk kna Yuăn klin plah mhiă lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh, knŭk kna Yuăn klin krư̆ đăl drei đăo kơ Aê Diê. Anăn yơh dŏ kâo hưn. Thậm chí kâo brei cuốn băng video knŭk kna Yuăn klin kăm ghă amĭ Hguôn ƀuôn Čuôr Knia, mô̆ Y Krêč, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Hruê 20, mlan 11, thŭn 2023, kâo hưn leh. Msĕ snăn, kăm ghă gơ̆ đăo kơ Aê Diê. Brei gơ̆ mjưh mdei đăo Tin Lành Đấng Christ, tơdah lŏ đăo, ung ih mă leh, krư̆ leh, tơdah ih lŏ bi kƀĭn hlŏng mă wăt ih. Ih ƀeh kơ 20 čô pôlis. Phung pôlis thôn, trưởng thôn, amĭ Pem, leh phung pôlis huyện, pôlis xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, leh pôlis tỉnh Đắk Lắk. Snăn kâo dưi hưn jih, mdah jih kơ aduôn aê. Snăn yơh, jih jang klei anăn, klei kâo hưn, klei kâo mdah, klei kâo yăl dliê, dŏ Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai djuê ana drei. Snăn mâo lu snăk mnuih čiăng hmư̆, dôk iêp ksiêm, dôk tui dlăng boh blŭ kâo, ơ găp êpul. Msĕ snăn. Snăn amâo djŏ hjăn ala čar Việt Nam ôh, ti Thái Lan ăt lu mơh, leh anăn ti čar Amêrik ăt lu mơh. Thậm chí iêu hriê, msĕ si ala čar Việt Nam. Aguah anei kâo dôk pĭt ưm lam. Ơ amuôn, suaih mơh hĕ? Kâo tinei dôk dlăng nanao boh blŭ ih, Yuăn dơ̆ng jih hruê leh, amuôn ah. Ih ƀuh yơh, brei ih gĭr. Snăn drei mơak snăk. Leh ti ala čar Mi msĕ mơh. Snăn kâo brei kơ ih sa pŏk kdrưh Đêga drei, ñu pia hla čhiăm gru Đêga drei. Kâo brei kơ ih hla čhiăm gru, kâo ngă brei băk leh, ayŏng ah. Diih pă, leh anăn ƀiă ênoh kơ diih mnăm phê. Mơak snăk mơh, ih ƀuh yơh. Snăn nao mă hĕ, leh mă hĕ wăt ênoh ñu ƀiă, drei bi mni kơ ñu lu, ya ngă ñu thâo săng. Lu mnuih, amâo djŏ hjăn gơ̆ ôh. Snăn drei ƀuh mơak snăk. Ƀiădah Yuăn lač ngược lại. Ti ala čar Mi mơh, si ñu blŭ. Hmei amâo čiăng dlăng ôh kơ klei ih blŭ hŏ. Ih ƀuh yơh, sa klei ênguôt. Snăn kâo lač kơ pô anăn, roh kâo kăn djŏ ih ayŏng ti čar Mi rei. Roh kâo jing Yuăn. Đối thủ kâo jing Yuăn klin. Snăn kâo amâo čiăng blŭ hŏng ih ôh. Snăn ih čiăng dlăng, amâodah ih amâo čiăng dlăng, brei ih mdei, kâo amâo brei msĕ si ih dlăng ôh. Hlei pô čiăng dlăng, Yuăn lač cái sự nhu cầu. Ih ƀuh yơh, leh kâo čiăng kơ kbŭt čar gŭm ƀuh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă djuê ana Đêga. Plah mă lăn ala djuê ana Đêga, dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, drei ƀuh msĕ si hlei pô Y Ku Knul ñu ruôt. Leh anăn Y Kông Đức djiê hlăm sang êa drao gun. Leh H'Vih Êñuôl čăm hlăm lŏ amâo thâo bĭt pô čăm ñu lač Yuăn čăm anăn. Leh anăn drei ƀuh Y Ngă Mlô khăt boh ƀleh gơ̆. Ih ƀuh yơh, leh anăn Kpă Trăn ruôt hĕ ana kyâo ti giăm pưk. Anăn jing hiện trường giả. Ao gơ̆ pô, ruôt gơ̆ pô, jơ̆ng sô̆ ti lăn djiê mơh. Snăn Yuăn ñu bình luận, ñu lač dŏ anei hiện trường giả, ruôt snei ñu amâo thâo djiê ôh. Snăn djiê mơ̆ng kăn ya ngă, anăn jing dŏ msĕ si Yuăn klin bi mdjiê yơh. Ăl gơ̆ đăo Tin Lành Đấng Christ kăm ghă gơ̆ lu blư̆, ih ƀuh yơh, bi mdjiê gơ̆. Snăn yơh jih jang kâo hưn kơ klei anăn, kâo amâo hưn kơ klei kpă mkă bruă mkăn ôh. Anăn jing miêt wa drei ti čar Mi. Diih leh anăn kâo drei thâo. Ñu pia lu phe phái, lu nhóm, lu đảng phái. Anăn jing drei ƀuh sĭt ñu pia drei chế độ tư bản ñu đa đảng ñu dih. Ih ƀuh Mi Dân chủ Cộng hòa. Donald Trump hŏng Joe Biden ih ƀuh djiê mnuih ti Nhà Trắng, White House. Ƀiădah hruê anei, drei ƀuh si ngă, Donald Trump, kâo yăl dliê ƀiă tơdah djŏ ñu ngă khua. Khối NATO, ñu srăng sụp đổ, kyua ya ngă, yêu cầu đề nghị giải tán NATO, ñu thâo mơh ñu djă kŏ snăn. Hlei pô sáng lập NATO, Anh và Mỹ, ih ƀuh yơh, bi ñu thông đồng hŏng Putin, tức là ñu CIA Putin, arăng msĕ si ñu sa hŏng Putin leh. Brei mčah, brei mdlưh, brei wĭt kơ Nga. Bi leh mčah dlưh na rai NATO. Snăn yơh, klei sung blah srăng nao truh kơ Mi yơh. Kyua msĕ si čư̆ ñu mâo jơ̆ng. Ih ƀuh yơh, drei ăt msĕ mơh ñu mâo mnư̆, mnư̆ gang. Ih ƀuh ling khan, khua êmua ñu dôk ti krah, khan gak jŭm dar. Ñu mâo mnư̆, amâo mâo mnư̆ ñu ling nao truh kơ Mi yơh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh sa ngă khua drei ƀuh, amâo mâo êlam thâo, snăn yơh jing kẻ phá hoại. Ñu amâo djŏ chính trị ôh, Donald Trump ñu chỉ là kinh tế, tỷ phú đuč. Ih ƀuh yơh, ih brei ñu ngă khua, luč čar yơh. Snăn mơh hruê anei, si ngă, anak Đêga čư̆ čhiăng drei ih dlăng. Djŏ kâo blŭ, brei diñu hmư̆ ôh, miêt wa khua mduôn ala čar Mi kâo blŭ leh. Hlei pô čiăng hmư̆. Bi diñu amâo mâo ngă bruă ôh, brei kâo bi mni diñu, brei mpŭ diñu, brei yưl diñu, brei ƀuôn sang thâo, amâo thâo bi mni ôh, snăn miêt wa khua mduôn ah, brei diih nao. Msĕ si drei ƀuh pô păn bruă Đêga drei Duen Ƀuôn Dap, leh anăn Y Mut Mlô, arăng lač gơ̆ msĕ si terrorist, lač pirate, ƀiădah Mi amâo lač pirate ôh. Snăn thâo yơh blŭ, thâo yơh mpŭ, msĕ si drei ƀuh, wa Ralan Ngôl nao ti Nhà Trắng, thâo yơh mpŭ, thâo yơh yăl dliê, amâo ƀuh kâo amâo thâo yăl dliê ôh, ñu pia hŏng klei klă sĭt, ih ƀuh yơh. Snăn yơh amâo mâo mčeh, amâo mâo luar hŏng klei klă sĭt, anăn jing ti ala čar Mi, amâo čiăng hmư̆, amâo čiăng dlăng. Bi ti ala čar Việt Nam hlei pô, anăn jing sa čô khua pô mtô Đêga drei. Hlei pô, anăn jing Y Thŭn, ƀuôn Krông, ama Pri, amĭ ƀă kơ ñu ti ƀuôn Briu, ñu dôk mniê ƀuôn Êkŏ. Snăn ñu lač, jih jang klei kâo blŭ, ơ ƀuôn sang, ơ yang ƀuôn, ơ sang Aê Diê ti msĕ si Ia Kar 52, đăm hmư̆ ôh ñu lač. Snăn pap mñai ih, mục sư ah, amâo djŏ kâo blŭ pioh brei ih hmư̆ leh anăn kâo ép buộc ƀuôn sang yang ƀuôn drei hmư̆ ôh, amâo mâo ôh. Kâo blŭ, hlei pô čiăng hmư̆, kâo lač, hlei pô čiăng hmư̆, kâo pia hlei pô čiăng hmư̆, kâo amâo mâo ñu pia mgô̆ kơ sa čô mnuih anak Đêga drei dlăng ôh. Msĕ snăn. Ih dlăng, leh kâo blŭ ƀiă êdi, năng ai ñu 1 mông 2 mông 1000, sa hruê truh 5000, 6000. Đa đa truh kơ 100.000. Ya ngă, Yuăn lač cái sự khát khao. Čiăng bi thâo săng. Msĕ si snăn. Snăn yơh, mâo djuê ana drei, đa thâo săng, đa amâo thâo săng drei ƀuh. Si ngă, amâo brei hmư̆ ôh. Bi amâo brei hmư̆ hlei pô anăn drei ƀuh leh, Y Tuân Mlô. Khua pô mtô Y Tuân Mlô nao ti čar Mi. Ya dŏ ñu nao? Ñu nao vận động Quốc hội Mỹ, Čiăng Mi lăm lui hĕ sổ theo dõi quan tâm đặc biệt, sổ đen. Ih ƀuh yơh, snăn vận động Mỹ, vận động Liên minh châu Âu, vận động msĕ si drei ƀuh Tòa Thánh Vatican. Ih ƀuh yơh, snăn jih jang klei anăn ih kâo si ngă ih dlăng nik. Amâo mâo guôn ih vận động ôh, tơdah ih sa čô mnuih jăk, amâodah sa boh lăn čar mâo nhân quyền, không cần anh vận động đâu. Ih ngă, ih blŭ, klei jing ih arăng đủ hiểu leh, arăng chấp nhận ih. Brei arăng msĕ si nao vận động, ih ƀuh yơh, Võ Văn Thưởng ngă. Lăm lui hĕ hdră bhiăn CPC. No, Mi lač. Ƀuh yơh, hmei amâo lăm lui ôh, kyua nhân quyền ih amâo bi mpŭ ôh. Ih krư̆ jih phung khua pô mtô, anak Đêga čiăng ih bi mdjiê jih digơ̆. Djiê wăt Đinh Diêm, năm čô, năm 2022. Ih ƀuh yơh, leh lŏ mưč Mi dơ̆ng mơh. Si ngă Bộ Ngoại giao Việt Nam lač, Phạm Thu Hằng, Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Ih ƀuh yơh, djăp dŏ thiếu ơi, ti thiếu, rất đầy đủ. Sĭ, anak Đêga čiăng kơ Ả Rập Xê Út, adei Siu Xuân. Leh anăn, bi mdjiê khua pô mtô Đêga drei, hlăm anăn Đinh Diêm êdah kŏ. Leh anăn krư̆ khua pô mtô drei, Y Pum Ƀuôn Yă, khua pô mtô Nai Blang, khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă. Snăn yơh, hruê anei ka phat đĭ ôh, amra phat 15 thŭn. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, ti anôk thiếu quá thừa, snăn yơh arăng áp đặt chế tài theo dõi quan tâm đặc biệt. Snăn yơh, knŭk kna Yuăn klin amâo dưi dač ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn, kâo amâo mâo ñu pia ép buộc kơ khua pô mtô, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga dlăng ôh. Kâo dlăng, kâo blŭ, kâo ngă kênh, hlei čiăng dlăng. Lu kênh hmei tinei, Dak Lak News, anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Êđê Mdrak News, anăn jing kâo Y Thanh Êban. Leh anăn Đêga Freedom, Y Pher Y Ñuôl. Leh anăn msĕ si drei ƀuh kênh Jrai New Free, anăn jing wa ñu Ama Lư, Siu Thuan. Lu snăk kâo, đa đa digơ̆ mdei leh. Leh Krông Hing Ƀuôn Kâo, anăn jing drei ƀuh êlâo dih jing Y Min Alur, Ama Sơn, hruê anei jing brei msĕ si ayŏng adei ti Canada, anăn jing Nay Kleng. Snăn lu snăk, dưi hưn mdah, dưi yăl dliê jih, amâo mâo mgô̆ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn dlăng ôh, msĕ si kâo amâo mâo mgô̆ khua pô mtô Ama Pri dlăng ôh. Tơdah ih čiăng dlăng, ih dlăng, amâo dlăng lui. Snăn kơ klei diih ngă kơ anak ƀuôn sang, kơ anak yang ƀuôn diih dŏng Yuăn klin, pioh bi rai djuê ana drei, pioh bi mdjiê djuê ana drei, man ƀiă. Snăn kâo tuôm lač leh kâo ƀuh đích thân kâo pô. Aê Anh Ama Nuah, ngày 24 tháng 3 2015. Ngă êa drao kơ kâo ti quán bà Bò, nao ƀui lĭng ti sang ñu. Ar lŏ lăn ƀơ̆ng gŏ ôh, nao huă. Snăn mông anăn mâo wăt yang aê, aê Jun, aê găp djuê. Kâo dơ̆ng đuĕ leh, ƀiădah kâo nộp hĕ sim ñu hmao. Kâo thâo yơh ñu ngă êa drao, kâo amâo lŏ dưi dêč ôh. Snăn leh huă mâo klei ruă. Snăn păt čiăng djiê, păt čiăng hdĭp. Snăn brei diih răng. Đơ phung đăo tĭng kơ Yuăn klin. Ih ƀuh leh, Ama Pri, leh anăn msĕ si Y Tuân Mlô, amâo mâo bruă ôh. Hluê Yuăn klin bi mdjiê diih đuč, tơdah diih amâo tin ôh, diih kăp dlăng, ih nao giăm ñu, leh anăn ih srăng ƀuh sa klei djiê kơ diih, ruă tiê, ruă pruč, ruă hung. Msĕ snăn. Snăn yơh, brei diih răng. Hruê anei, Aê Anh Ama Nuah ti ƀuôn Krông Jing, ƀuôn Dliê Msut, xã Krông Jing, huyện M'Drăk, tỉnh Đắk Lắk, brei diih răng. Msĕ snăn, amâo mâo bruă ôh. Snăn yơh, kâo lač ƀiă. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ si bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya wang čar Êđê.